Саха тыла, саха тыына, Элгээйигэ. Саха төрүт уһуйаана төрүттэммитэ 30 сылынан истиҥ эҕэрдэм. Элгээйи кэнчээри ыччата бу курдук оһуохай айыы үҥкүүтүнэн бу үөрүүлээх түгэни өрөгөйдүүр. Билигин үөрэх кыһаларыгар маннык оһуохайы дэҥҥэ көрө буоллахпытына, тоҕуон сылларга үөрэх оһуохайтан саҕаланара. Быйыл саха кэнсиэпсийэтэ төрүттэммитэ 30 сыла. Бу тоҕуон сыллартан Саха Республикатын суверенитета ылылларыгар национальная школа концепцията олоххо киириитигэр биосколабыт кылаата үһүҥкэн улахан. Билигин даҕаны биосколабытыгар сахалыы тыын баара биллэр. Сахалыы тыыны биһиги тутаһа тыыбыт, уруоктарбытыгар күннэтэ киллэрэбит. Оскуолабыт хаҥа тутулларыгар дизайныгар эмиэ сахалыы истас көрүҥэр эмиэ бу маны тутуспуппут. Уонна отон бу оскуолабытыгар биһиги кадр өттүгэр ыытар политикабытыгар бэйэбит выпускниктарбыт элбэх үлэлиһиччаллар. Ол иһин ол саҕана концепция ылыллыытыгар кып-кыра оҕолор билигин бэйэлэрэ ийэ-аҕа буоланнар онно туохха үөрэммиттэрин дьиэ кэргэннэригэр тутар буоланнар бу биһиги эһэлэнньэбитигэр бу саха дьонугар сахалыы кут сүр билигин даҕаны тыыннаах проблема курдук биһиги көрүөтүбүт оҕолорбут кэлин бастакы класс кэлэр оҕолорбут нуччалыы саҥарар кэлэр буоллулар. Бу мин ханыахпар хаамай улахан кыһалҕабыт уонна итиннэ биһиги коллектив үлэлэһэр уонна бу төрөппүттэри даҕаны кытта детсадтарбытын кытта итиннэ үлэлиибит. Биир бастакыннан төрүт оскуолалары саҥардан сайыннарыыны Элгээйи оскуолата көҕүлээн, национальнай ааптарскай оскуола үрдүк аатын ылан кэскиллээхтик үлэлээбитэ. Биһиги оҕолорбутун аҕалытын да ииттэхпитинэ туруктаах булуохтар диэн ото бэйэм саныыбын. Онон буоллаҕына турут бэйэм үөрдэ булайдыбытын билэҕин. Урут барыта хахалыы быэлгэ оскуолатыгар кылаастар барыта хахалыылар этэ. История да кылааһа буолла хахалыы, биология да кылааһа буолла хахалыы этилэр. Оннооҕор этиханаччы эйтиер уруокка эргичис уҥа хаҥастан хордохтор Хамаандалар барыһыт буоллахтарына, олох оҕолору ол хахалытын ыйпиттэрэ туох даҕаны уһаан оҥорбот. Төттөрүтүн бу кэлэр хайдыылаах үйэбитигэр туһалаах буолуо этэ. Бу үөрүүлээх, өрөгөйдөөх түгэни элгээйилэр ыччат дьонноругар санатан, Олоҥхо күнүгэр сөп түбэһиннэрэн сарсыардаттан оҕолор сахалыы таҥастаах кэлэннэр сахалыы тыыннаах уруоктарга үөрэннилэр. Мин ыллыырбын сөбүлүүбүн. Онно олоҥхолооччу үлэсэ? Буона ханнык инструменнары тутан тураҕын? Бу тыас, бу чаҕа. Виктория Витальевна кэнсиэпсийэ төрүттэниэҕиттэн үлэлиир учууталлартан биирдэстэрэ. Кини бүгүн оҕолорго саха инструменнарын үөрэтэр, норуот ырыатыгар уһуйар. Биһи ол үлэлээбиппит уже тылааһа охсубут диэбит курдук, окунан баран билиҥҥи оҕолор Холоотоххо, хомойуох иһин хахатылларын эҥин ыарырҕаталлар. Бу билигин первый класстарбыт оҕолору мин оһоҕунна ыарырҕаталлар. Ол иһин мин бу класс таһынан даҕаны уонна уруокта кэмигэр холобур баһа халыырыаларын тилиннэрэ сатыыбын. Салгыы чабырҕах уругар киирэбит. Лена Васильевна оҕолорго олус өйдөнүмтүөтүк, чабырҕах диэн уустук жанр кэпсиирин көрөҕүт. Күлүм аллай мичик тыргый, күндү сэгэр көрдө истии, кэчигиритиис кэпсэннэрин обуйуукоос остуоруйатын далла кулгаах сэгэлдьиитэ, кырыһыы харах чыпчыҥнаата, дьандырын дири чабырҕахпын истэ көрө сэгэргэ сэргэхтэһэҥ. Бу уруоктарга төрөппүттэр эмиэ күүс-көмө буолаллар. Татьяна Татаканова кэнсиэпсийэ оҕото. Ол да иһин култуура кыһатын ситиһиилээхтик бүтэрэн, саха норуот айымньытын уһуйааччыта. Кэнсиэпсийэ отут сылын көссө сылдьан наһаа үөрдүм. Бу билиҥҥээҥҥэ дылы оскуолабыт хахалыытын сылдьарыттан. Эп ол курдук бу хаста кылааска киирэн оҕолорго чабырҕаҕа үөрэтэн таһаар таҕыстым инньэ гынан Оҕолор бэлэмнээхтэрин наһаа өһөҕө Чабырҕах диэн тугун ордук үчүгэйдик билэллэрэ эбит диэн олох уустугурдубатым манна бар кэлэрбэр оо дьэ оҕолорго хайдахкынан чабырҕах туһунан кэпсиэм этэй диэн бэлэмнэммитим аҕай олох чэпчэки баайдык барда олох наһаа сөбүлээтим. Анна Чээринэ хомус уһуйааччыта. Оҕолорго мас хомуһу билиһиннэрэр, хомус тыаһын иһитиннэрэр, оҕолорго оонньотон олус сэргэх уруогу тэрийэр. Бүгүн биһиги бу оскуола кэлэммит хаһан да хомус тыаһын истибэтэх, көрбөтөх оҕолорго бу дьарыгы таһырдьабыт, кинилэргэ билиһиннэрэ сылдьабыт. Хомус үксүн билэллэр эбит оҕолор, дьиэлэр үксүн баар эбит эрээри кыайан тардыбаттар. Онон мин кинилэргэ аан бастаан бу мас хомус туһунан быһаардым, хахаларга хас хомус арааһа баарын уонна ханнык туох тыаһын үтүктээн таһаарыахха сөбүн, хомус туохха туһалааҕын уонна туох тутултан турарын быһааран кэпсээтим. Хомус диэн саха инструмена мин анньуур хомуһунан анньуурбун наһаа сөбүлүүбүн. Онтон оскуола көрүдүөрүгэр сахалыы оонньуу өрө тутуллар. Хабылык анньуу саамай үчүгэй баайа, үчүгэй баайа при үчүгэй баайа анньуу. Илиигин эччитэр үчүгэй баайа анньуу. Бүгүн биһиги от ыстаныы диэн анньаатыбытынна ким үчүгэйдик турар диэн. Урукку кэрэ кэми төрүт үтүө үгэһи үөрэтэр уһуйар, ол эбэтэр сахалыы концепция олохтоммут тосхолунан үөрэммиппитинэн киэн туттабыт. Ол курдук биһи махтаныах тустаахпыт уһуйааччыларбытыгар. Бастатан туран бу саха концепцията төрүттэнэр кэмигэр биһиги Элгээйибит оскуолатыгар халайааччынан Клим Васильевич Павлов үлэлээбитэ. Ону кини кинигэлэрэ олус элбэхтэр, бу кэчигирэһэн тураллар. Онтон биирдэстэрэ уонна бастакылара Элгээйитээҕи бу национальнай оскуола ааптарскай бу оскуола диэн бэлиэтээһин кинигэтэ буолар. Оннуттан хаамай сүрүннүүр күндү учууталым буолар Дьөгүөр Михайлович Николаев. Кини миэхэ саха төрүт үгэһигэр, сиэригэр-туомугар, фольклоругар, норуот уус-уран айымньытыгар барытыгар уһуйбута, онон киниэхэ улахан, сүдү махталлаахпын. Уоннаттан биллэн туран курдук, Лука Григорьевич Никииппэрэп дуобакка, саха тыыныгар эмиэ үөрэппит күндү киһибит. Дьэрэмэй Куһуозмуус Абакумов туойдаах алааһы төрүттээбит эмиэ бу кэмҥэ саха кэнсиэпсийэтин олохтонор кэмигэр биһиги Элгээбит нэһилиэгин онобулун кэпсиир түмэли төрүттээн таһаарбыта. Уонна Уйбаан, Нуолур, Ариан, Аким Кондратьевтар биһигини үөрэтэн бу маннык саха тыыннаах оҕолор буолабыт. Төрүт саха оскуолата сайдарыгар сүҥкэн кылааттаах дьоммут Дьөгүөр Ньукулаев, Клим Баһылыйап, Лука Никииппэрэп, Уйбаан Нуолур, Аким Ариан Кондратьевтар онтон да атыттар. Ариан Кондратьев Иилиҥкэй бүгүн ол кэрэ кэми санаан оҕолорго ырыа уруогун биэрдэ. Уйбаан Эрааһынабыс холобур оскуола гииминэ айбыта Аким Андреевич буоллаҕына сарсыарда били устуларга туран ылларар этэрээт ырыата диэни суруйбута уонна сарсыарда ол кэлээт да оҕолор оһуокайынан били уруога аҕалыыллар этэ ааманна көрдөргө муста түһээт бөлөх бөлөх оһуокайдыыллар ол кэнниттэн уруокка киирэллэр уонна ол сарсыарда Куорыллыылар ата оһуокайдыыллар. Итинник хаалламмыта. Оҕолор бүгүҥҥү күнтэн олус астыммыттар. Сахалыы таҥастаах куруутун да үөрэниэ этибит. Маннык күннэр аны хаһан буолалларый диэн ыйытар түгэннэрэ кытта бааллар. Историяны сытанык ол туох акаасыта сылга туохтаабыттарын сытанык ол хаасылга сыта Якутия кыттыспыта сыта ол российский тока. Физика сатаны туохтааппыт, сатаны планета сатаны үөппүппүт ол сахалыы ааттадын. Сардаҥыттан сахалыы таҥастаах кэлбит бары класс-класс буолан, онно шевайы уроктар буоллулар. Араас уроктар, мас оонньуулара, история туоҕун тохтотулар, онно физика, саха туохтары, короче, оннук. Ону тугу аһаатыгыт да? Алаадьы, эсмиинэ, Онтон дьэ, оһуохай кэрэ түһүлгэтигэр ыалдьыттыыбыт. Оҕолор аактабай саалаҕа тоҕуоруһа түмсэн оһуохайдаан дайаллар. Мин бастаан бастакы кылааска оһуокайдаабытым Кутана оскуолатыгар. Ол кэнниттэн Элгээйигэ кэлбиппин кэнниттэн миигин үчүгэй баайтык итэҕин диэн хайаан барбыттара, үөрэтэн барбыттара. А так миигин билигин Евдокия Владиславовна үөрэтэр. Ыһыахтарга кыттааччым. Онно Кутанаҕа оскуола күрэҕигэр кыттыбытым. Миэхэ сахам сирин кытта сибээһи биэрэр. Бу күн оҕолор, учууталлар саха төрүт аһын амсайдылар. Биһиги бүгүн остуолбутугар араас сахалыы астар баалар. Сэлиэйдээх сахалыы ис миинин истибит, халадьыас баар, сүөгэй баар, күөрчэх минньигэс баай, алаадьы арааһыттан баар, харсыарда аҕыстан алаадьы бөҕөтүн сиэтибит. Оһуор култуура киинигэр өрөгөй түгэн үүнэн саха төрүт оскуолатын олохтуурга күүс-көмө буолбут учууталлар, уһуйааччылар бэлиэтэннилэр, Ол кэргэми ахтар дьоро киэһэ төрүттэнэн куйаар ситимин нөҥүө төгүрүк остуолунан өрөгөй күн түмүктэннэ. Урут хасыарда оҕолор хахалы ыллаан, олоҥхолоон, игин араас төрүт оонньуулары бартын оонньоон, кыдьыкты хахалы куттаах оҕолору иитэн таһаарар эбит манна. Студент итиэн бараммын элгэ оҕолорун көссөмүн хүрдээн хөҕөр этим. Хайдары элбэхтик хахылыһара курдуктар, хахалыытыллары үчүгэй бартын билэллэр, онно холотокко бии хунтаара олар хайда кыратык нучадан сыйбы курдук көҥүннээтибит. Оны ол иһин да атын чантан көстөр этэ, онно билигин да төлөбүт халҕана турар, онон дьэ билигин өссө иккис тыыммытын, даже үһүс тыыммытын ыламмыт бу үлэбитин өссө халгыахпытын наада. Хамын харахпар бар, ол аһуон сылларга Төрөөбүт тылы аахайбат буолуу баар этэ. Киин куораппытыгар бардахпытына туох баар атыыһыттыын, автобуска үлэһиттиин, кондуктордыын бары адьас хахалыы хаҥарбат этибит. Хахалыы хаҥардаххына хоһуйар курдук уонна соччото суохтук көрөр курдук этилэр. Билиҥҥи ыччаттар ону учууталлар да буоллун, үөрэнээччилэр да буоллун, эдэр ыаллар да буоллун, оннугу төбөлөрүгэр оҥорон да көрбөттөр буолуо. Онон бу тоҕуһун сылларга Холобура, Россияҕа сорох сирдэргэ култуура өттүнэн, экономика өттүнэн эстии-быстыы барбыт кэмигэр биһиги бу Сахабыт сиригэр төттөрүтүн Михаил Ефимович кэлбитигэр бастакы президеммит салалтатынан култуураҕа, үөрэхтээһиҥҥэ, медицинаҕа, наукаҕа улахан хамсааһын барбыта. Ону бэйэм били өйдүү саныыбын, ол иһин билиҥҥи ыччаттарга тиэдиэхпин баарыммын бу биһиэхэ Сунтаарбытыгар ааптардыы сахалыы оскуола Ити концепция ылыллыан иннинэ өссө төрүттэммитин өйдөөн-санаан туран бүгүн ол дьоннорбутун, онно үлэлээбит дьоннорбутун, билигин эмиэ үлэлии сылдьар оскуола учууталларын, выпускниктарын эҕэрдэлээри уонна кинилэри чиэстээри бу тэрээһини тэрийдибит. Саха санаата саргыланнын, саха тыла сайыннын, саха буоларбытынан киэн туттуоҕуҥ.